Go le Ca amachtas isceúirt gan Rome sin everything. Slán. Huh? Slán. Slán. Tá mai gimacht. Agus sinna seanachil na seachtainna seo is áir ámod bhriste ná anlan chreiste. Is sinna sé scéalta eile tá bainge gíre rud a cinnta dhéanamh le glúsáin níos amach níos an go bhfuil mar rá se an nuachtach tá bainge den na rud a cinnta le glúsáin. Agus am hé scéal áile teo go an bua ag bainge